Aya namangana ya asinjira yuwikira na kwariganira tumanya mangana ya senchira yobuikira no yansemo yabono marago bagwetera radio vuna 102.0 FM korenda yo senchira yobwengeri tangani abantu 50 na banene gati abantu baenekiwe ko bana corona chinse 24 cyaetire omuliki bw'ekyombe kya Gusii governance wacho musubatire kyo tundo nigamo kiri okorosi wa kumoswada oywerigetigo chikoro beri abuna bagavana barabe bagwakano kibesa omobungo nyari bari chachari Richard Nyagakatongi nigaragire kyare bikora by'abonchorye babosongo kona kominyoki wa kirachingaki asa inaenda mange na kwariganira tonyanyora senchera yobweikira nwiri tariane an barongo abantu 50 na baneni go baenekiwe ko bana corona ase chinse 24 cyaetire kurwase chisamburi kiri buibere chimisano na yemo cyakorera ubulingoria bonsi banyolire corona ime ya Kenya nigo baikira abantu kiri buchimibere 45 chimisano na 15 abakenya nigo barenge 52 ase babere bakoru chinse cyaisiko abakungu nigo barenge 30 basache 24 omokepino mwana bwe myake bera somogo tupia bwate myake 93 korengana nechi county ya Nairobi nigo yabwata abantu 22 Machakos abantu 5 Murang'a bane na kurubane wasinigishu 3 Kajiado 2 Nyeri 2 Wajir Baringo Kakamega Kiambu Nandi Kirinyaga Kisii Meru Mombasa na Trans Nzoia nigo chene kyo montoyo mo kereyemo abantu bande 5 nigo baenekiwa gwo na igo bonsi bakule baikira abantu chiribusane myemo na kyanda abantu bande chiminye 35 nigo baenekiwa kobwena na koigorwa kuruchinya gitari au bonsi babwenire baikira abantu chiribuchi mibere 40 chimisano na 52 Obosombi nigo bwatene ni wachinsemo cha Classic Kapsabet asaba onchoria na bali bagokora obosombi bwa matatu amona bamenyi benseme yo babwatera na gotange pare yo ase bikore binge byome basukano byabeire bigokoreka boigo nigo bate babuna segeka kimetinyebere nigabanta bange basiriye magima basogota chwane kigali kikikominyokase chimbero chintindi omuliki bw'ekyombe kya Gusii governance wacho musubatire kyo tundo nigamo kiri okoroisi wa kumoswado yorigetigo kikorobere buna abagavana n'abakabeira bakansora bali balitagire barachi ko babagwakanwa kibesa recho nigayichanira nagoteba buna abakenya bange nigo bagenderete gwetero botaka kurende bali babwate kibesa nabo bakoligia koganya komenterwa nigo bana bolire ngane ye kikoligererwa bwekeranu nalyo etache koreto mochanda samatuko alebosio ukuligi kirucho bugabana Kisii County 2022 onte tukotebanga twarorire bone bill ya rosiwe yo kwa gavana n'abantu bande kibesa cha retirement package ntegete gotebanga kibesa korora bakiri kinyinge Kenya ga tubwata abantu betu ba retired bakuru kansora ataya kindigions ntubwate abantu betu bakore gasi na clan elders tubwate community health workers tubwate abantu bana bange community policing bakuru services yabusa they don't even get a stipend asinini akara bakobate banga cyo abantu abambiye bakotokorere gasi lakini kwanya rekere ikira nigo bono tundaruro koboria gochia serikali kuligereria abantu banse abo bagukina bono nabo igekero bakorosie binto baraikaransa gukwana na kwerengereria buya nigo boigore chaichanira komenta kwa maguria maguta ayu atigeta bananchi bagenderete kulira
Omobungo nyaribari chache Richard Nyagakatongi nigaragire kyare bikore by'abawonchoria babosongo kuna komunyoki wa kirachingaki okwana nemesa itemangana mayani gotongi alieira yogo chigotwara chinkwana no mugavana bwe county ya Kisio Moske James Ongwae erikwene kibune bikore bunebyo byasirire obarerera twatebi gavana Ongwae na nengo morinda sesemi nonye no kobeka richi ko bosongo tiabari beke nenkoro ya mwanya bantu because njere bakomnyokia abanyabiasara bakabake teri njere yo kwagaje teri kwagaje kenyoro teri kwagaje Kisii county aba nigobono tongi aruro kobole gochaso mogavana uyu James Ongwae kwene kibuna baskari bae nkonyora bara maigiri gorobuna bara korega sia soko bwaterana n'abawonchoria be county ya Kisii na tarioko na kobasega segia kerachingaki so that abasigari bari baye babe with training yengiya bamanya ngaki customer service ngaki bagudine ki customer cyabo because ki customer kibarigete n'abantu koje byasara bari akina kana bako bamusenjere naje bako bakurura town teringiya wanzo goika bakuruta namagena baguturuta nenjere ngabuneri igonko yori tore town yaito byabanya byasara batreat kubuna ki customer ne ki customer nabu king customer is king yaro moelio without a customer byasara mbyo birabega ari bosongo Omwanchama tegeri nekene buna yonsi nigo gendrete kunyanyora kuru SMS itemangana mayeme ya radio buna 102.0 FM. Boko tenena ale kuruase oyomino beranka asobwa motubwe corona emesa yamangana maya. Una tekire. Ewadi abo baracho nigere nekie kwegokeria na mona sense moye chipara echichero siwe na koba asenchere ndonge chitabwati mochandonde bwensi bwogweteka okwana litikolia lero kurwase chiabische wadi eyu umo MCA obo baracho Ibrahim Ngubo Mose nigaerere meroberi akolire kurugesa so abisi asabo igate babuna na chikogendera kobakorera bana inchemeremo elia taraikerania County government kuna kasweto ya tendere kukoleras lakini iya rekona la wekerania okubali kole bwa eya pide tinenje ngalia basani na boy banenje ngasomo fuko nganya ji machine ngasoko ya chipara kanu asense moyo baremini kwa Ibrahim atebabuna tayare baira baremichi abukato chuko simeka mona matoke asebwiga tebabuna bachakirege tuo kyogo kendia mabere ensemo ya kegati Abantu bagokorega siyo kubogolia mesigo gose chibeba imechiro ya daraja 2 nigobe murungane iria barayi bali babatenereta asechire yo aseba atebrebuna mbali mbago okiri nenchira bakobaira nigo abantu abo batebrebuna nigo bagokorega sikorende no ene chi uniform chiri chigo cha Kurwase county mbali kwegwa Musakito Joseph Nyagaka na twariganire timugano kubwatia
igosema manyekaine buna beba nigo bono banyarreko bagwesoki nagoteba ng'a barai bao bari babatenerete mbari kubaira senchira ya maskani asogwanja goita barai twachorete egari tachambiri bang'ere gotochaya segente geteyo etichuto kobogoria omosigo bono batochaete barueche entunto kobangosa lakini bono mararamishiete twarure tiga tokonya na segente gekeregekega ebiongozi naino mwatema gotorigereria muna intu abamora b'echinguru abatokora egasi na echinguru batorigereria mbakorigereria bono orige muna election keregocha kere twaikaransete egari amo na bakonya bagocha batotebi ng'a kabamo motochore twatema kobachora naino mwatema gotorigereria iga kintu intu nechiasala tokohaso tusikane abaraya tobwate mwatoikaransire si uniform awante bayetu sisi hatupata kitu chochote alafu kufikia hapo viongozi walichaguliwa sisi tuko na shida zaidi hawatuongozi kama wale ambapo wananchi kama mtu yoyote market igari mnatokora chiuni njiro tokora eu lakini kwanyora ubaguzi nekaro kwanyora abande bakweu abande ntoli kweu twensi n'abakenya abamo nigo bamentire nagoteba ng'ekero yomo banyarreko bagakonyora obokongusi gosireribwa mono oyo mwabo nigo abarayo batari kobaikang'a senchire emo iyo kobasira motete gotwakirisha naekare tobwate obokongo noe mochango yoka motete koru ndichibeba twahudumiana onye mochango twakora omochango anu mwacha mwero kabarai mwacha gwatha chimaiki obokora ento twasabire twahudumiane buna abakenya abamo noe ase obokongo twanyore bono muno bamatanga nini ebiongozi gake mwatorigereria igo nche egento kero kindasabe totware gake obomo korende nigo bamentire nagoteba ng'a baraya buna obanyarete koba bakobakera chikuru na kobabeka ase obisi eri banyare koba bakorera emechando ende yonsi iranyare kobagie kobanyora manya kere more egari nintu tobaire tororo mokonya koibeka ororo nintu tokoibeka amo twatana kiti gatochorobe igo mwatema korigereria sana njese egento kero kindase goteba kene kia amang'ana ase abanto abo bakwanire amang'ana aiga kene ntochaire into kindateba baraya baminto batotenenete aria stage onyora omonto ogosire ande omonto gocha kwagotereria buu ani otamaeti kende yonsi wanyora swa gitambo omonto acha komanya ng'a ABCD goikire kogwakwa egento kero kindakwaneke ntobachaeti lakini rende abaraya tobwate mwatoikaransire batiga matarabu inko reportere radio vunegete asenigia abarai bedini yege isilamu korwai kaunti ya Uasin Gishu nigo bamotiri abarai bege siasa abu bakobagana bananchi bakorewa na Sheikh Abubakar niga abarai abu batebrubuna abana siasa niko babwato bwencho bonge omoteneneri bwa imam aiga Kenya Abdalla Teka niga baganiria aba imam ko bwatera namone wizara yabo chenweri ko bekemere buri yoko ene kibuna echanjo binyinyi bya corona nkwena nwere ime yemesigiti miungano hii inaungana kwa kikabila ya kwa kabila fulani na kabila fulani iungane ili ipate kuongoza nchi mpaka na kugawanya wanagawanya wanasema sisi tunaweza kuungana na mrengo wowote ikiwa tutapewa 40%. Swala letu kama viongozi wa kidini tunasema na hao watoto mayatima watapata vipi hiyo 1% yao? Wanasiasa wawache kutafuta mbinu za kugawanya Wakenya. Mkenya yoyote anayekuwa na sifa ya uongozi apewe aongoze. Kama mwenyekiti wa baraza la maimamu na nchini Kenya nikawahimiza maimamu waweze kuzungumza na wale ambao wanahusika na wizara ya afya ili ikiwezekana wale ambao wanahusika na wizara ya afya waweze kupanga na Chiteka chia butokire 14 nsane yamwe yabono marago bamwari bwamangana majya senchera yoboye ikirano mbiyamo na singi nchwachora ko yategerera kuri SMS itemangana mayeme ya radio vuna 102.0 FM ibere ninkomanya senchera yobwenge isato nkomanya senchera yoboye ikirano bunangendete goko yariganeria kuri SMS itemangana maya ime ya radio vuna 102.0 FM nakuganeria botegerera yobuyeri etariane an Barongo uyu noro mweri obwamangana majya asenchera yobwikirano